juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama Roy Marten yang selalu tampil beda. Aduh, alhamdulillah Cece Repet masih lengkap. Ya, karena tanpa ada Jimbongan nggak ada Cece Repet, kurang enak katanya. Mamanya. Nah, ini teratur nih, enak nih. Tetap aja ibu bapak, biar gitu begitu tetap bujang. Oh, bujang saya di rumah orang kaya ini, Pak. Terima kasih buat Bang Salim. Mudah-mudahan berkah. Nah. Oh. Eh, Bu, kalau bukannya anaknya cakep, saya udah benci kan jadi bujang, Bu. Karena anaknya cakep. Ya saya kan biar tua udah wajah, tapi hati tetap muda. Pengen ke orang-orang. Aduh. Aduh. Alhamdulillah. Nah, Alhamdulillah apaan sih? Duit. Siapa pakai duit? Itu Bang Salim. Loyar amat dia. Wah, coba kamu gimana deh, kalau gue mau pasti nyawer. Lah, bagi gua tadi tuh. Entar gampang dari Pak RW dapet. Tuh. Alhamdulillah, Bu. Ya biar begini juga. Nih, baru nunggu-nungguin. Lo mau lagi nih? Ada lagi? Ya ngibing lagi. Ada. Ya coba ngibing lagi. Iya, gue pengen ngangkat stop, coba. Coba.